Kwbwi, ang ba tema khwnamani. Nini bwkrajwk ba tar masi hana ble. Si to, uko tak jora twi le mungsa wngya kho ble. Tang ba kwtal kwtal khani hai wng tong te ko. Nai di tei srasa hwnkhe sijak nai si. Bwrwi bo hai dara le sana yani ade. Je wngmani ani kwpalni bata mangnai kha, kaham khe ba kaha, haya khe ba haya. Je bugiya bata tongmano ma bugi sinai kha. Hai ya, hai homo bai wng soyani ade. Chwng si nokari tongnai ba bahai bo sibo. Ma tong khe si sibai nini rok. Ba bwswk doro. Hani bagwi nwng bo doro bai hwnkhe doro khe se ma phunuknai ni ante. Hai hwnkhe le nwng lwngka control khaijaknai bo bai. Ang bo nono hai ani bahajwk hai khe ma tongwi se ma sao do. Hai aro ta uansuk di ka kon. Je kaha haya hai sijak bai nai ble ulo. Noka nang nogo ma thang sinai do. Ulo rogo berai tong bai phi sinai ka. Thangya kho. Tei srasa tongra di ko. Ale nwng bai kok twi ma saya kho ble. Ano nai le. Ang le ani bahajwk no bwswk ador khe tong ro. Yang bo bo phai phuru thung nokni manwi rok toi phai le ha ko. Twma mungsa khibijaknai karjaknai se kwrwi. Nwng le sakhe sama hai mungsa se toboi bo phaima jaya. Hwnkhe ba tei se pha paijaknai ko. Haini nwng nini bwsai nini yang dai tong sani. Hai lwngka se wng rwk di. Hai kattwi ba. Hapha, nokni manwi rok kotor kok ya ble. Kwbwi hajak la ha, kwbwi kha baksa hinkhe mungsa bahai manwi rok matter khaiya. Hai bai ya kho. O kok rok ta hai khna phro si khna thok. Kwbwi kwbwi o hinkhe mungsa chuk ya si. Hai ni ama sang, nwng thik sala ha. Nwng le twsa si hai kwrwi kukja, tei si phang paijaknai ka. Hai nini hus khe tong di samani si to. Haya rok ta uansuk di ka, chwng haya sai rok hok rok hi ta kha ka di. Nini bagwi kaha si sao ta. Koino bo kaha bo haya hi saya si yok ka. Kaha hinkhe kaha hai sijaknai, haya hinkhe bo haya hai sijaknai ble. Akon thangla ha ani nogo samung kwbangma tongo. Hai khe se haya sa saui swkak ma rw sinai niya de. Nini buprang rok jwk si boni bwsaino hajak kho. Thwiya nai hajak jala ha khar chuchu khe ani bwsajwk. Bosi bosi phut khe phaina phaiya hinkhe. Hai khe basi haya saui swkagwi ani bwsajwk bai kainai niya de ang. Boni bahana jwk bo hai ko ama. Ang swkang hajakmani chwlano se phut khe thangnai ble. Borok bo hai mang kuk dinglang tongmo. Boni hajakmano khe se segwi mana naijak. Hai ni nwng haya sai phai se swkak rw lainai chwng bo. Santi khe tong rw laio. Phungai kaham hasa. Good morning, ama. Miya horo kaham khe mwktwrwi maliya ni si doi bo bacha maliyo. Ano sosai roi rw khe ba mami rok ang songma khamang ble ama. Mungsa wngya hasa. Kwbwi hasa. Nwng ba khato raya rok deng tonglang si to. Khato raya rok tang di to. Omo nini nok si. Nwng se tong muchungma hai khe tong di. Mungsa wngya. Akon kaham khe thang di ka. Chwng town si tini thangnai do aphrai. Hasano wakhung jorsa swk ba pai roi gra nwng. Panda phro wakhung bai khe ba karjak pailang si dw thung paijak kha ma hi tongma si. Nangya ama tong sidi. Hai khe ba borok nai bo. Ani hasa wng tongwi de. Wakhung kaisa sa de kaham no ma kanya tongna. Jurai bo kang rwnai, koloi bo kang rwnai ni ante. Hingsri juju kalsri tha thanglai sinai. Amo hinkhe rang rok teisa twlang thanglai di ko. Ulo kwlok yarwng tongnai si. Ani o tong kho aphrai. Thangnai bosoro nwng tisa rwmani. Bo bai pailai sinai ka. Do akon ama, nangphuru rogo saho lai phidi ka khe, akon thang do. Twma mui kwthwng rokno nama chasinai si do. Ha sa, omo ba nini dol Supriya sina ble? E, bo ble ama. Hinkhe hingdi, haiya se ma salai hwnai. Bo oro nirok kaisa, ang le thangwi thapra se chwra khe roi muchuk tongma le siya. Ang hajakmani chwlano sekna phai tei se hai tong tei manya de. Ta jolijak sidi aphu. Tabuk haiya sai se kagwi roi ronai ble. Ta wanadi. Hi hing sidi hi ma honglai go na. Ha sa. Bahai kaha de tong. Twmarok khai phai bo. Mui kwthwng kisa nagra hi phaimani se totoi. Nirok le kaha na ble? Chwng ba jepha phuru se kaha ka. Nono se kharchuchu wngjagwi ma se swngwi. Hai bwkrajwk doroma ba bahai khe tongjakha ta. Swba sabo nirok nani bwkrajwk doroma hi. Doroi pha tongthwng, doroyai pha tongthwng. Hai phano bani bwkrajwk ni ya de. E, ang chaliya. Ang tonga rwngliya ka. Buini bagwi kaham nai khe ha, khe hoi rwjak ha ka tabuk ba. Buini bagwi kaham naijaknai sa singliya tangni jugo ba. Twma nwng ba kisa sa de lachimung rok kwrwi kha ha. Okra rok bai bahai khe kok sanai sa de siya. Ole, nirok khe aswk bai jolijak hana ble. Hinkhe nirok aswk kwdwkmani bwkrajwkno hoi tongmani hinkhe? Hai khe de hoi tong tei khola si rwngya. O kwbwi, boro nwng ba lachinai ba na? Hai buini hajakmani chwla rokno se sekna phaima o hinkhe, bo de tei lachimung rok tong sina? Kwbwi, ang le taksa se pal se maya kho ble. Nwng le aswk bwrwi haya ma khe le, bai khe aswk chwla kaham rok bai pengjagwi najak tonglang bo. Nwng trok sai ba double double hakuko. Rai kosom mwkhang khe nwng bahai se pai ha ble. Hakhe ani bahajwkno hoi tong tela. Nini bwsajwk bahajwk rok se hai phang ha to, chwrai ba. Nwng saba buri ma khe aswk hai wnglang ba ha? Ang bo kaha sa ble bai. Kaha khe miliwi tonglai thi hi. Nwng twma sa, twma saya, ang thung khwnai paijak. Buji ha? Lachi rwngya rok. Chwng de lachi rwngya nini bahajwk ha. Nini bwsalano ang si swkang hajakmani. Bo si sekna phaio. Bo lachi rwngya wng hana ble hinkhe. Nwng hai thengkok tirok bai bani bwsalano jeswk hoba twsi kaiya ko. Jeswk bo soi tongkha si kwswk kailangya ko ang. Buji ha? Hajak te, bo hajak te. Hing sidi hasa nogo thangla sinai. Omo hai borok rok bai kok sayai yogo.